Tongo. Aro mano saja bai ang thosai romya, rombo maya. Sibini je khar phaiya. Ni. Herok la? Herok gade. Maya. Bohrok no bati sai. Mano pheka. Ano ya. Mano pheka. O twi kisa hogara yak songna. Abo first time majak mang na? Bahuk khuli de hota. Yak si nang maliya, lala lili to. Makai gong ya ma. Nang manti ro hamjak ni mila. Na se. Sabai narugo. Abang kem no hoya ni da. Naikhe to ni. Maliya. Tin magur masa pa maliya na. Sol koita makha? Chaita, mobi pasta. Je kaham nang lama. Than nung budi nogo. Ta e hinse nang khaje. Mosi joto le anaithok potha. O wa phisa na hari ek na ba, phekok na da. Agoi sam na ba. Phekok na da hino. Sina ba di. Apa paina ka? Moni buphur tongo. Buphur tong phan sijak ya bo. Ako bono buphur siri ya kang sa miya. Kali era koita Clinton? Jono duita. Atta. Bukhai, jabo jongkon, jongkon sa khe. Tamo joto bukhai. Jor marang mani. Au gong giya da tam hibla. Gong giya. Gong giya. Gon giya. Joto jor pha tam jor chaji na ya diba.